Kismis ising the tinglaga mahi thakpana, hakchang the energy yamna pibagaloinana, chaba tumhanbadanatana masida yauba antioxidant na hakchang da kanaba yamna pi haina, akangai singna phungdorakli. Akangai singna phungdorakpa imatung ina kismis ising the tingduna mahi thakpa amati, masa chabana masida yauba fiber na, digestive enzymes puthokpada mating pangbagaloinana, khong hamba yadabagi awaba du kokhali. Mahi asida yaujaba glucose amati fructose na hakchang da energy adukimatic pi, kismis da yauba quercetin amati catechin hariba antioxidant makhalsing asina, oxidative stress hantanbaga loinina unsafana lehenbada mating pangi, masida yauba iron na hemoglobin puthokpada mating pangbaga loinina, iga mari leinaba anaba ngakthokpada mating pangi amati, kismis da yauba potassium amati magnesium na blood pressure chang amada thambaga loinina, saru sayang mapangal kankhathali. Kismis tingduna mahi thakpa amadi masa chaba ase yariba makai ayuk puk hanglingai matamda tawbana mapung fana kanaba pi adumainama kismis ta masagi oiba thumbaki saruk yamna yauzabana diabetes natraga pre-diabetes leiba mi singi oinadi ka hena kismis mahi amadi masa chasil loidabani haina akangai singna makhatana hairi.